Norok nai tongo khorang da boys ni mangpli lamsogo khorang da boys ni mangpli o Belaikano kutung kok tama tini Facebook live phaisek narika borom ganang David Mura Singh daily pedal yatrani 2500 km Tripura haste ni chimi Assam haste jora tabuk jora lamrojak tai lamkachara atomsa bini koktama thumnai salkachang Dev Burma bobai baksa salbrum no Tripura haste ni chimi tabuk jora choyakarei haste ni lukrokno David Mura Singh ni chobani mangpli no phunugui tongmani atomsa tini borok lamao palhimi tongma jora ono sui kaisa kobor hai phai bono wari rima bai tabuk bo Assam ni Kukrajani sakham no khaike bo hospital Burulen ni borok no chubasu sanmani bisingtei boni sakham naijakna bagai tlangi thangjakha tei injection haike ba susina nangnai hnoi sai khnarika borom ganang David Mura Singh khananendi bini mangplio paithok jora botai tamo saka belai kha khamakok sini social media handler sini sal kacang bo kaisa kisisa deraka bon bagai footage rok jeng kaham ke mali yang sinai koyek din bo maicha pro sei kisa bono wari rika oroni sei kam bagai bono seng risk nali ahinai hospital injection nanani bagai rir hoka nika bono tabuk injection 7 marnai daily kaisa ke kawan bagai Kukrajara direct bono sini bapi rupini bobai ke rir hoka jate bono hospital daily injection kaisa ke reinai time to time reinai sapta kaisa bisingono mone jate risk sing yana tai hinai nai kam bagai bono rimaraka ga sapta kaisa bonang sinai injection mini complete nane karon chengbai baksa himai tongha ke mubung tongha ke to injection reimanglak time to time ga ke risk sing thanai on bagai na risk na haria hinai ang mono Kukrajara ridoka chini Kukrajar ni khorsa leader buru leader bono phone khaima saka mono kisa naiga de hinai nai engkai mono sapta kaisa daily kaisa ke injection mare sinai ai engkai ambagai je video footage rok joto kisa seng nijer video footage kisa mana halai sinai engkai je seng taw himai tamani video footage rok sal kasang ro manglakha angkai himala bani obai kisa accident thangkaba ngetabok ja video footage mane seng nijera no seng update mar lai sinai muskang 6-7 din joratai tangai mala bini abo bini yas suini buwa kicha bini yago nangma bai abo somosyang thanga ke hambai ade seng tabok atom khana agoglai tongo tini busuk jara agoglai man nailai mano ke atong hiya wate hiya himlai tongro doko kosto na seng kebeng na seng katelai na nengkenor na update marikha sini je kisa somosyang tomar na hambai चलो आगे बढ़ो थोड़ा धीरे चलो कॉक ना कॉक चका tabuk jora tei asukno khorang the boys